今回は1月29日に金沢で行われたロバート・カジメロさんとクアナ・トレース・カヘレさんによるハッピーニューイヤーコンサート2023のドキュメンタリーです。今年初のフライベントがこれで本当に良かった。ドキドキの舞台裏から国枝先生が大絶賛したコンサート当日の様子まで、桑名さんの生の美声とともにぜひお楽しみください。まずは前日のコンサート練習の様子からどうぞ。生バンドで歌えるのはどんな気持ちやろうね。久しぶり、5年ぶりにびっくりした。コメントやって出てくる。あっちからですか？あっちから下手からって書いた。下手からで上手にはけって書いた。よく見せようとか人より目立とうと思わないで、もう張り切って踊ったらそこ張り切った踊りに移る。そうやね、雪が深いのでなんとも時間が読めないんだけど、上手にみんなが揃えるといいなと思ってます。早く雪道の中、コンサート会場に行きます。動画です。うわー、イエーイ、イエーイ。お昼休憩です。リハ終わり。先生 CD お買い上げ。This next song we take you to the island of Hawaii, the place of my kupuna and my ancestors, where they come from, to the valley of white people. This ballet entitled White People Pa Ea Ea, we feature now the ladies of Kunie Kahea o Nalani Sakai Hula Studio. Ai ai kano pa o white people.
Come on.